Bwana ndugu atupiesi hana Eyemo. Mumini soyomo. Ndugu atubo director bonda ande bode bwa maana. Igo ntoumiyete. Tuteba angeti yotoko wangu. Igo tuyatorengere kabere. Tuisa ansese yomote. Tukuana mangana atofesiti nomusi. Aya niga kwano asa matanga yoko mwenye omongi na milika busibori anyoka. Ekenyorugia tindereti ewodi ya nyansongo ebunge ya borabu. Imeka unje Nyamira. Omoyega boigo oikeru nabaraibu na yokabeire omo seneta unyamira mungare okongo. Abaraibande buna aba MCA. Aba waziri kuruase kaunti Nyamira. Asarwa eira gochi kwagacha chipara kurubora chidamu chiatitire kwagacha ebirasi bya ECD na magenderero ande ensemeyo tuabangira tuachora aba contractor munaiga chibara ibere chileme tuaira aba contractor ne yameye kurwa Nyabiamba junction Yokuri ya pretend in the damu yere mata iga omakone. Ntubate damu ndobo mono bwe serikali. Ensemo yo kabeire omo seneta unyamira mungare okongo na mochia serikali asuguki na gwa kerengo kyobugima. Kolende gosaba abamenyi kwa serikali libagalisa ine linde babeke emeroberio eisaine yoke ya ekerengo kyo. Atabiri serikali ya William Ruto etegerere video za wananchi. Tumeambia rais asikise video za wananchi, lakini nyinyi muwe wapole. Kwa vile William Ruto alichukua serikali ambayo ilikuwa empty. Hayo ni yenu, mimi nasema yangu kwa vile mimi najua. Nasabo mo seneta unyamira na baraibande barase kaunti Nyamira kwa umugavana libagali ororo linde abega okora amagenderero. Musije kaunti na bakani abasoma amachikake no mumuriro rurayigo maseneta oromunyaparo munene uwenda asomya bachika abashimwe be county assembly akorera asyaye ejire asyo kutaje uchao jana no mugabana kodiya yabona mbe acting ngire gabana seneta ali sign ko seneta abantu basoma mutebo ibo atara akora gasi ndika no mugabana joka Kinko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbiamono sana murikicho Joma Angi kurasi kaunti ya Nyamira. Watikana nayo na gusika mutuni yungu kumanyune serikali kaunti ya Kisii kubwaterana na ajiri nigo babiri baguchaka kurwa amaigelio a computer ase abasae imeye wodi ya Eyemo. Magega yo mo MCA kurwase wodi yo Steve Arika kurwa kubolia na gusaba omuroberi yo kwenekiwa bunangu ikigole ase wodi yo ilinda kwenekiwa na abasae nyorera bali amabaga yo konyora amaigelio angenanga murikito Brighton Makoli no robotiro Kaukwana asenzemeyo Eyemo umwe musiwe wodi yo Steve Arika ni gatogire gatambo kirekyo asebono umugabana bwe kaunti ya Kisii simbaborarate anjereto murubiri kwenda wikase wodi ya Eyemo sangwa kirangambye mono mugabana ito simbarati akarana mu politinga anche programu ya chiri echega iga Eyemo ward agancha neye nere ntangani asogosoka kuru etaudi gocha abana baito babundise kuri computer sengencho amaisha lero n'ubugima bwa lero bwatakirekero umuntu amanye computer itanga ntogwakero mugabano itongambia mona sengencho gwanje programu yecha se ward ya Eyemo elinda abanafunzi baroro banyana kabagosoma boigo Steve ni gateruna moroberio ini gochi konya abamenyi bensemeyo ya Eyemo the surrounding no computer mbache ba benefit asumutinyo yomo banyole internet free abana banyegosoma chinga kichiga abana bale inka igo goteba na abana bagosoma ikiagera gaiga achiri nere recognized na serikali nande nguruere certificate ekara tu akolere graduation nande no era abera gaiga ase Eyemo ward Ismail no manager bo moroberio yo asinere ateruna ekenegi gatambo gerekia bairete Oika sensemo ya Eyemo elinde abamenyi bensemeyo anene abasae ngwakero mheshimiwa Steve Arika asengencho mukioye bogwanje programu eche elinda abanafunzi be ward ya banyana ko bakonyora ubuyo
boigondete gotebanga ajiri ya train ili abasai close to 5200 kuria chage tumutinyo kabere ntobwate graduation irabe tare 8 December boigo ya ibeno nirabe January next year before wanafunzi bataragende skuru igati yaborokiwa bari bagochikonyora maigiri ina baraboni go batogiri umurai Steve amono mugabana asokuri gitambukire ekyo eriko baikeli amasoma ayo ange nechinga cyabo kwambuka ase kure wodi ya ibeno ngwakero mheshimiwa Steve Arika mnambia mono ase ngincha toretere programwe na ande nimanyete nganguchire gotokonya muna antu abasae na ande nguchire gotokonya gochimoto niri mugambito ngambia mono asokorete project yange gaiga una itwe bijana tunyare ntokonya resource ni tumaye gendo to wenire gokora sobo sayo boito bona ase oga tokonyire otore turusiri korwe town otorete irange gaiga ese koreta ange project ento nyare ntokonyeka kobwa go expense project chibasa chinyinga separa omugambio tokonyire ni gotokumoira neri ngambia mono asobora ibwa ya nyasa mokonya ya tokonye na ndagendere koreta project chinyinge chokonye bichana nagambite na ba community yaga na kerangorengia mambo kero muchivu na atebe tugumosa muchivu na atebe tugu guturu Arika na abatebe Steve akaba miti bagacha people would benefit through this thing ikiagera muna inche no mwanafunzi oyo mabongo chikoba ikiagera nanya kwenda computer bona ritanga ni gokoraki ntagete kumanya computer no mo sub county administrator oinero nyareka gotogi gitambukire ekyo asatebuna ejachinga kichogo sira basae anene asokonyora maigerio awao che nacha watani muroberi oyo wachira digital program wakero mheshimiwa Steve Arika no mugabana itona reposi Mbarati ase program ye asokonyureka gorieke kyanyorire challenge lakini through wachira program ni nyarega gochencha magima yabo ne society at large ina remeroberio e county Kisii yabekire anene kwene kwinango korabare amaigerio awao anene asokwa abasae magiria yo asibakurwa asenjira yamo yogo kinya asenjira yekerero ngolipotiri getaseni Kandi TV ridariane Brighton Makoli Uno sana murigicho Brighton Makoli asorobotiro konde mega ya serikali ya Kenya kwanza kuimukia igitambukiro asogosira abalimi aboigo kweneke bunanko enyalira bale obuyo weligolire nsekigima nigo abalimi asege kababere bagwesoke bene naboigo kwimurunganiria imerobelio ya serikali yabetege kobeka asokwenyolera obuyo bo konde nigo amonchirira berega gokolekana asebono abalimi barachikwenyolera obuyo bo angenanka hii mbolea tumeleta bei ya mbolea is 2500 na wakati huu lazima tushikane na watu inaitwa agro dealers Agrofet ili tusaidiane pamoja tusaidiane na county tupeleke hii fertilizer karibu na mkulima. Tumesikia kuna wakulima ananunua fertilizers ikiwa many kilometers anahangaika anapeleka so many kilometers mpaka hiyo bei ya fertilizer inakaa kama haikuwa subsidized. So nashukuru nilikuja kwa ofisi yako several times na umetuconsider kwa sababu ya hii machine. Najua hii machine ingeenda mahali kwingine lakini you decided to give us here. Na umetupatia tukiwa wakaaji wa huku na ningependa kusema bwana PS. Bila hii machine nitafanya kazi hapa itasaidia. Mwancho muligereria korwa soroboti oroni ona ikira omwelio bwa mangana maya asevire biga kulinde toska tonyegera chikoraga chensa isato ayona mange ningo yeletera senchira iyo bikiranu nabakwenda gutubwati asense mo chichi mitandao asense mo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabaga sense ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense mo ya website nabagotonya gwetera www.ndizitv.net maga kamera sokwane kimna ebichana boigo eliogi ya gukera sole asenchira ya bene nere Petrah Mokeira tobeto kubatenere Joshua Auta asense mo chibiorkelia na nchiria ne Fridah Kerubo twara obuligerelia borobia.